Ini ada mobil kuning, mobilnya lucu banget nih. Coba kita luncurkan. Wah, mobilnya tenggelam. Waduh, wah ini mobil apa ya? Wah, ini mobilnya kuning, bannya warna kuning juga. Ini mobil molen. Coba kita luncurkan teman-teman. Satu, wah udah mulai meluncur. Tidak, mobilnya jatuh. Wah, mobilnya basah. Wow, mobil pickupnya warna matanya merah. Wah, mobilnya kita coba seluncurkan juga ya. Coba satu, dua, tiga. Wah, mobilnya meluncur. Wah, tidak. Mobilnya jatuh. Wah, ini mobil apa ya? Oh, ini mobil Pak Tentara. Mobil Pak Tentara. Oh, di dalamnya ada dua Pak Tentaranya. Coba kita seluncurkan. Satu, tidak. Mobilnya juga jatuh, teman-teman. Mobilnya basah. Wah, teman-teman, ini ada burung hantu. Burungnya lucu banget ya. Coba kita luncurkan. Tidak, burungnya jatuh juga, teman-teman. Wah, teman-teman, ini ada mobil pemadam kebakaran, teman-teman. Warnanya merah. Wah, lucu banget ya. Coba kita luncurkan. Wah, mobilnya udah meluncur. Wah, mobilnya basah. Wah, teman-teman, ini ada bus Basuri. Wow, ini mobilnya keren banget, teman-teman. Coba kita luncurkan. Wah, mobilnya udah mulai meluncur. Wah, mobilnya nyangkut, teman-teman. Wah, mobilnya jatuh. Wah, teman-teman, ini ada mobil Pak Polisi, teman-teman. Wah, warnanya biru. Mobilnya keren ya. Teman-teman, kita coba luncurkan juga ya. Wah, mobilnya udah mulai jalan, teman-teman. Wah, mobilnya kenceng banget, teman-teman. Wah, mobilnya basah. Wah, teman-teman, ini ada mobil mobil apa ya warna biru ini? Wah, ini kayaknya mobil off-road. Wah, ada merah, ada biru. Wah, kita coba dulu ya, teman-teman. Wow, kenceng banget, teman-teman. Coba kita seluncurkan. Oh, seluncurkan lagi, teman-teman. Wah, satu lagi, teman-teman. Ada yang warna merah, teman-teman. Coba kita seluncurkan juga ya. Satu, dua, tiga. Wah, mobilnya udah mulai jalan. Wow, tidak, mobilnya basah. Wah, mobilnya pelan banget ya. Wah, mobilnya takut jatuh, teman-teman. Wah, mobil ini yang kenceng banget, teman-teman. Wah, jatuh. Wah, ini mobil apa ya, teman-teman? Wah, ini mobil proyek, teman-teman. Coba kita luncurkan. Wah, waduh, mobilnya basah. Wah, mo ini kereta, teman-teman. Ini ada kereta Thomas. Wow, ini ada mobil balap lagi, teman-teman. Wah, keren ya. Coba kita seluncurkan. Satu, dua, tiga. Wah, mobilnya udah mulai jalan, teman-teman. Mobilnya mulai jalan. Wah, mobilnya jatuh, teman-teman. Wah, ini ada mobil biru, mobil balap lagi, teman-teman. Waduh, keren nih. Coba kita seluncurkan. Satu, dua, tiga. Wah, mobilnya kenceng banget, teman. Wah, mobilnya basah. Wah, ini mobil apa ya yang terakhir ya? Kayaknya ini mobil balap deh. Wah, kita coba seluncurkan ya, teman-teman. Wah, mobilnya susah, teman-teman. Wah,